Maître aux bras forts, géants de bronze et de granit, cœurs taillés dans le rein, front moulé pour les hommes, demi-dieu survenu dans le siècle des gnomes, près du cercueil ouvert d'un monde qui finit. Ô poète, du fond des ombres nous sommes, je t'aime et te salue avec un respect saint. Toi qui portes à la mort dans l'orgueil de ton sein, sans pousser un seul cri d'angoisse vers les hommes. Tu mis ta large main sur ta poitrine en feu, emprisonnant ton cœur dans sa torture intime, et trop fier pour vouloir un renom de victime, tu gardas ton secret pour toi seul et pour Dieu. C'est jusqu'au dernier jour que ta douleur s'est tue. Les ans s'accumulaient sur les ans ennemis. Tant qu'à la fin, brisé d'effort, tu t'endormis. Grave, immobilisant ton calme de statue. Tel, crispé de superbe et de rage, hagard, dans le carcan des rois ou sous le fouet de l'ange, les farouches damnés que sculptait Michel-Ange arrêtent le pitié sur le bord du regard. Leur chair se fend, le fer se tord pour les étreindre. Mais debout, hautain et sans voir les bourreaux, songe. Et quand la mort descend sur ses héros, ils paraissent si grands qu'on n'ose pas les plaindre.